Big thing with pros, bad man don't play. Sizothatha ukuthi ticket lokuzobile nawe uba ufuna uzotshwa uzawuthatha inamba lezolani ngibona ayikho Nah, man, I'm too close to be stressed, man. I'm too close to be stressed. Anyway, let's operate nicely and keep it 100. It's your channel, Nova Charlie, and welcome to another episode of Comfort Zone. Welcome to Comfort Zone. I'm the Comfort Zone. Yeah, we're here in the streets of Cape Town. Cape Town. Now I'm going to win the school, man. We in the street of Titorens. We in the streets. I mean, we in the street of Titorens. 6875 Kasla man. But namhlanje mntakwethu diphenga noise. Apenga noise. Yo, hashtag Apenga noise on the budget level. Mntakwethu abahle abantwana apha. Yerra kumankazana. Phansi nathi mntakwethu khanda khumula ba ndijanjo. Kalanu yima lo ikarichong ba le. Ngoba bathi ayitsho ikazana. But now it gives you Ngazana vibes. But namhlanje sikwi first annual event yentsika yomculo art organization ba-invite i-crews ezikhoyo ngaphakathi kwaya sesangaphandle lapha ngaphakathi bane crews abanazo such as isinamava youth choir imizamo yethu youth choir ba-invitena ngaphandle anozibamo zonke zikwaya zeni line up yabo zange ndijonge krene but yakugcwele lapha ngaphakathi kumandiyong event ezinje ngasehlale zikhoyo kanjani penetration bayangxola ubonela we sound buye ngakufadrene kumnandi if bungekho phosiwe guys but I won't lie okhona mehlo wakho ngosibonele ba awufani kunandi kanjani but luckily mntakwethu kwano Comfort Zone aphethe the rent 6875 so at least ngibonele nalo nceba fayiseni ifumana iglimpse yale event nibona yonke so please man like comment share subscribe nibukele i-podcast yethu man bras but namhlanje sobe senjile mntakwethu basikwi event yentsika yomculo namhlanje usinga haya namhlanje insika yomculo sibiziyabo bagcwele kanjani ngizosibonela kwi-clips bazigcwele kanjani sizanipha sendibonelela nawe lohleli yapha ekhaya ungakwazanga ufumana i-chance uba mawube lapha sakubonelela sikubonise yonke oyapha kwi-podcast otherwise soulmate dark When it's still me, yeah, dark. Yo, Kumankasa. So guys, please stay tuned. Ubukele man, ubukele until fikelele igqibeleni kwe-video. Sayithanda support yakho, asidingi into, asifuni imali yakho, asifuni mix kuwe, sicela nje ube-subscriber yakho and click on the notification button yabo. Ngapha loo nto support yegqithi kakhulu. Danko. Let's go to ukele akayivala sithi click on the notification button akayibhali man click on the notification button khanje uthi mntakwethu nje usayibukela usaqala ungena kuyo khawenze zo way fast okanjani penechi maka click man maka subscribe maka share subscription ayifuni ma ayiyo la subscription ka special info ngwase Castle Tutorials man yakho le channel is here for you man otherwise maseni ku-event bana good maseni ku-event penetezi bona abantwana ngaphakathi vethu masibona ibhenge noise masibona ibhenge noise masiphathele ndo and the very rumors talk the very rumors yes
Very rumors. Hey, So kukhona i-surprise. which surprise? Asiphathele yona. Oh, i-surprise abasiphathele yona. Khona But ke ngoku abafuna usichazela i-surprise. Abafuni vele i-surprise ayichaze uJumping Cheese. So okay, nizazibonela nandemo isikhathi siyasivaya, but it's giving the chickies, it's giving the vibes. Nizazibonela grand ngoku. Let's go back to your show. Let's go back to your show. Yabona ufuna ugqitha abantu ngoku. Ufuna sive ngabo. Yes sir. Jumping Cheese. Yes sir. Masabe point. See boy. But before see the show, let's give the chickies. Let's give you the vibes. Let's give the chickies. The bananas. The penechezi. The penny cheese. Yeah, with a deep low, otherwise, show. Who are here? Guys, you. Njengoba sesichile lapha ngaphakathi khona ibhenga noise, khona i-chickies, khona i-vibes. Sifana nomnye sister yenyo siswami before siphushe le episode. Hayi, umhle sisi. Enkosi. Thethela ku-mic, bazovakala grand. If ungahlaya ekhaya elitshe ngethethela inye ibalo ngoba uzothi masivaya siye le. Akazoshawula uNantsika. Alonile ningaba nibetha kwikhasi. Akazoshawula umuntu abekhaya. Salukhwaze nje ngawe. Iyo. Okay, sumina. But ke ngoku wena usuka kweliphi kasi kweliphi crew yonke lonto? Okay, like Cape Town. Yeah, Cape Town. Yeah. Cape Town. Emfuleni, but ndikwi-crew, Sikapa man, site Cape Town. Okay, ndisuke Yazi Kapa. iteketisa Cape Town. Okay, guys. Ndisuke Kapa ne. Ndihlala Emfuleni, but ngajoyina i-group esemakhaza, which is African Arts Entertainment. Okay, ile nize nayo namhlanje. Yes. So ndikubuzile off cam nangondo ufuna ukubuza theni belilate. Theni ningalibambi ixesha. Hayi ke andibazi ba why be late because mna bendingazuza quick show yabo like ba late bona because baqale embhaskweni yabo. Okay. Yeah, so kwanyanzeleka ndiyile just because umbhasko wethu wepha like nicula for like imali like nicula like ezirenkini mhlawumbi. Like sort of donations or Yeah. Can you go like Yeah. dog? I saw that at the waterfront dog. Waterfront dog. At the waterfront. Then you take it easy, I was in the waterfront. Waterfront. But show me, masiye ku-event man kwazi nizokhulula kwenzeka ntoni? Yo, and ndibonile nami. Soqhubekeka naye? So guys, it is technical issues. Technical ntoni ufuna understand. So Chomi, bese thini kanene Chomi? Ngoni bethe mlonyeni mbakwethu. Bese kumbhasko kunye bese Bembuza bayintoni ibhasco Okay, mna bendikwi-event apha ngaphakathi. Xa unoyirate i-event out of 10 ungayirate ungayinika bani? 8. 8 why? Uphi lapho? So like like that, you know. Ku grand, you know, like yeah, but like chaotic, like Bana order bana. like babona bakwazi manager like bona babahostileyo yabo. Yeah. So for the next time ukuze bafumane la 10 wakho kufuneka banantsike ba manage Yeah. but kungayiwa hapa bo manager jana abantu abanje ku. But akugcwalanga apha like ishow esiqhela uzihamba thina vele kugcwale babikho kwa indawo yoma.
ume ngenyawo isho ume ngenyawo Ngena free. showilidiyo phela ngena free. Yena imali. Yes. So singaphinde just buy malini. malini Buy malini no isho 50 rand ni. Itikiti 50 rand. Ticket 50 rand. Ya, but at the door mungena nango 70 rand. Ngiyafika abantu bangaphi ke ngoku. uthi kugcwala ishow kubikho nendawo yoma Uzininzi So, like, xa nokulalela 50 ikhaya times zabe yazininzi nyanyana. By 500 noba ngayimalini le. hey right dog let's give it a cheeky so uzohosta nini event 22 kaNovember. kaNovember yo No date? 22 22 ka November. November. akuna So kule price point. Yeah, ningaya guys like Accommodation you're ikhona. welcome. Yeah, ni welcome guys. Like bese siyasebenza like sikabekele ngelocation after party. So yima. So if sile pa khona ne after party. b Ha, le b uthohlela emfuleni lo uthohlela emfuleni sothini emfuleni sawukhala ngaphi sothini pha Please oya kaloku like batholi Why? ayo Ya basoroje equipment pa. kapha Rocha. Leo pili chezi. Ngoje equipment pa. but sister thuli niki flowers zenu shem hayi niyayicula shem hayi niyayicula ndimamele khuyeni kodwa zonke ezikhuzi la namhlanje hayi bingumlilo hodwa so ngaske na lewe yes event man ningajafi man nisupportana because of ngiyabona ninalomgalelo niwenzani nga-understand iyo niphusha njani kuleyo yomculo if mhlawumbe nile kula event abanye abaya nanganizulu Yeah. Sihambela abasihambelayo. so umgalelo Yeah, bayakwazi ungazi but babe beyizisile imali lemingenwa ngayikhwaya kweventini. Yabo xa beyizisile siyakwazi ke ukuya eshowini yabo. yo imali njani Like eshowini no? If nina ni-hostile yabo like i-group ngayo mhlawumbi nithi group like ikhwaya ingena i-500 then mhlawumbi nithi male voice ingena i-400 i-dancers mhlawumbi zingena nge-350 yabo Okay. so yeah so like if abazukwazi mhlawumbi kukho i-show eziyi-2 ngalo date then nina nizokwazi uzizisa imali then niye kule show nifuna uya kuyo or as long as nifake imali eya phambili sizaza imali kuyo So like fundraising. Umgalelo. Yeah. Kuba ijikelo. Like fundraising umgalelo. Ijikelo. zibolorera kubike Yeah, sasa. but Ama-penny chase. sizomzebulelaesesha lakho khange baxelela igama lakho bakufumana phi nini njani before okay igama lami ngisinalo yo kasikubuze loo nto but khawutsho qhubeke kutsho okay igama lami ngisinalo yafumaneka ku-TikTok, Instagram, Facebook. zithini So handles zakho content creator. Kylie AC ne. hayi eyethu uvile Yeah. uvile ngibani ku-Instagram naku-Facebook So why you told me? Why you told me? siyabulela le inkosi abukhwela estage danko Ingozi ne? ya simamkela uright shom And right nina ninjani? kodwa Ndaphila, man. ndabona umoya wakho Wena uyaphila, man? ubani Wena yeyi mina ndaphila man Oh. moya wakho uthoma ke ko-right yambona No, ndi-right ngoku. ne Yeah. so namhlanje ngakuphinda lo mbuzo because bese ndikubuzile off camera nalapha ngicela uphinde ndiwubuze yintoni yenenze nasuka from all the way Worcester nazosapota intsika yomculo jo nayeka zonke iplans naqonda hayi mama nisuke all the way from there ndizoba lapha ekatsi Into esenzile iwest nabanye Yeah, iwest nabanye sishiye imisebenzi ke. ndicinga loo nto Ingxaki insika. Sebenza. Yeah. But ngicela uphendula lo mbuzo. Ingxaki siyayithanda insika ne. And insika yila group ikhulisa abantu siculela kamnandi like siyayithanda personality yayo. Ayiyo la group ixabana ne group. Yethe ungathi uyandiva correct moslobo bakufa pictures. yena uyandiva wena noma ungivami wena ufuna ukuvami lesizwe Oh, unandaba. into leyenzekayo pha kunevuvu bra qoxa ne-host event soloko khona umuntu enomlo ngaphakathi iyale wendisa ngayo ne ke ndiyibone pha kufacebook uba kuliwe
ubani mhlabe like ubani njengale behostiwe Like last year, no, this year. yeah uzeta Guys, wena okay, masithi. yeah Wena ubunova njani? Ne? Uqale wavula igroup ne? Ele group nje uyivulile. Kube khona abantu abaphumayo kuyo. okay Bathi baphunyiswa ngenxa yantoni? Ngendlela yoba wena awunandlela yothetha and ubhuli. so xa bexelela inyani njengoku uyalo Cause wena kaloku ubafuna back but ubafuna back ngenye indlela. banenye igroup bona abantu okanye kwenzeka nto Like laa nto iqale phi kwi-healing soul. umthetho strict kakhulu cha lo muntu lowo Yeah. kuyafuneka umuntu strict fethu amfake line But no guys, awunoba street ubethe ilentuza umjita. uyabetha nobetha awuvakaliwe but Hayi, masingadweli too much apha bengafuni isicacise kakhulu ne but bengingafuni mani wezomlo especially kwi-event ezinje khawujonge le event apha ngaphakathi eback yayibona imnandi njani khawucinge nje ngosekuliwa ngaphandle yonke ubumnandi bomntu Buyaphela. yawo so ngasezobe izinjalo mona noba sezisenzeka singaphinde zenzeke and wethu ithatha into encinci umosha into entle into encinci bra uba imosha into entle futhi nam ndamoshwa ngunantsika ngusimamkela apha Like sana yo dakumosha. awundazi tshomi besibhuta ngoku loo nto Like andikwazi ingxaki. wazi leader yakho mna kandazi Maniqaphele guys, ndilonyaka ngingasa-8. ndikaphela ndiqaphele nendingalo active mna kukhanya kwelanga festival bungekho pha Into ibi last year ukukhanya kwelanga. bungekho Bendikhona ndandiyobukela but zange ndi-act. mna zange undibone istage ke ngoku azange undibone imali le adituria le kayinoni ewe mini festival le belaphezulu edem mini ubukhona Angibone, baba. so bimbani eqhuba inkqubo phaa MC bimbani MC no not the high school festival leya last year mini festival Kwi-high school festival bengingenile but ndaphuma. zange undibone napha ayiboni MC phaa Khaye ndiqaphele shona. ya awundikhathalelanga boy straight awukhathalelwanga boy Khaye ndiqaphele cause igroup endandi nimamele kwakukhona ilentuza iminqwelo youth choir. imini festival Ukukhanya kwelanga. ya mini festival Then kutsho kube khona enye group yayi-actor uAdam. no Eve Kutsho kube khona inkanyamba and inkanyamba yaphuma phaa. ngokunjani uba undazi Azange ndiqaphele. yini but mna ndiyakwazi Mandela zisivoice fethu zilapha emva yeyi cula mnana bam Factors, I think zaziyi-7 azange ndiyibukela production ndayibona kwivideo yho hayi ayicwempu la way acte production bikwimini festival bendise backstage mna bekusuppose uba ndiyaperforma next bandavukazi uba you awayenza into yakhe acte yi-1. wena ungayimaintainwa ihenda uyi-1 Mna ndingathi philo bephaa ecape ya bengeke cape abanjelwa yi-out wena ungayimaintaina bendisabuza wena ihenda uyi-1 estage awunaso istamini funa amandla la wena into endinoyenza ku-acta ii-characters eziyi-5 or 4 ndiyi-1. ungayiphetha ihenda mos ungayiqala iproduction eqalentile ekugqibeleni Andinokwazi iqala ekuqaleni. uyigqiba Ye, bantu abawela ngenye imini ushere stage nawe ya share stage nam. uyabawela Abantu babendihlala apha buzashare stage. bana uyabawela ushere stage Guys, ukhona mani andimazi uba ngombi. Uyabona inkanyamba yes ndazi loo girl lo uwenze i-painting nomnye umjida aba-acta boyi-2 lowa akekho umjida apha ndimboni aba-acta boyi-2 and umjida sislender and ingathi ugel kodwa uqhotywe yimpama phaa la play ingendoda engasamkhathalelanga umfazi wayo hayi yonkanyamba le and ingathi i-actelwe preach. asithanga ndayibona le production ndithetha ngayo but masibele kwintsika yomculo bawo asibele xesha kwintsika bawo yomculo xesha ingxaki zayifumana evinye itshansi uconversatiota naye lo mntu ungandikhathalelanga
but kayirate insika from ekuqaleni lapha until ngoku asidikwa bene Jesu yaku udikiwe Antikwanga mani ngathi ngibona ingathi kuyavaya hapa and ke ngoku ngathi semele sijabhishe mo. Guys, mna insika ndingayinika u-8 yes out because of 10 cause mna ndiye ndagula so isho khange ndiyive kakuhle. so la thu inhloko yakhe ephile yakubhala Yeah. but right inhloko I-right ndiye ndayetha ngi-grandpa ndamojo ayuyesengitela lapha neli stage very move asiziphinde thina nothi thina yeah. but before sivale Chomi ngicela ukuxelela abalandeli ihandle zakho Kunithule manje ukufollowisha kwa uphile hawu right mntakwethu ndiyabulela for uthula kwakho ndiyabulela Andingomntu othanda ufollowishwa ne but guys mna ndifuna ukufollowisha okay cela undifollowishe ku-Instagram naku-TikTok yes cause ku-TikTok ndiyivule nje la account but bendingazixelelanga Post nix. na-unpost nami kanifollowishe ku TikTok Lonwabo Jali ba Lonwabo Jali Facebook Lonwabo Jali number tukufakela but Pin the kanifollowishe cheers. now wena Mna no need. Xa udibene nazo dibana nami. Yeah. engangendawo yero kodwa kwaku kodwa kusatsho ngubani kumiti okay ndingusima Queenana Sima Queenana I ne yeah. Can you please tell the people to subscribe and mhlambi like? mhlambe xa kunotsho wena bazotsho banyani bamamele Nonotsho kuninzi sitsho coach. Guys ayinehlolo sibe guys ngicela ni like ni-subscribe ni-share ne comfort zone podcast yabo podcast yeah i-comfort zone podcast cela ni-like ni-subscribe guys ndiyanicela sicela nimfollowishe ku-social zakhe because of yeyi uyayenza into yakhe yobu-actress but ke ngoku xa sithi akasipost ispan sakhe ndiyazi guys okay ndizawukwenza ile ntuza ndizawunenzela i-poem qalithumele mna ndiyijonge grand then before i-uploade ndikuxelele uba nalungisa phaa naphaa ndizawunenzela i-poem guys like ndizawunenzela i-poem Thank you. enkosi simamkele Yesuski ay yabona ngoku andiyazi manje le bhutera le ndifuna introduce tu ngokwami ngasizi introduce ngokwayo because of umlilo lapha bhutera you bringing the fire you cooking you pushing tea has introduce bhutera ngacela ngokwabo mu audience molweni steke kamnesibongo ndingolethe Mathimba yes currently ndise-Torrance Western Cape yes esteke ndifumaneka phaa kulaa ndawo ebizwa Magete ndingudoza MC international MC I'm a vocalist 2 times nominated at Mzansi Art and Media Award Best MC which is MC that was 2022 Best MC 2021 I was nominated for Best Hustler, which is I got the certificate of Best Hustler. So in Mzansi Art and Media Awards, Mama Awards 2021. So I got the trophy. Period. so ngixelele uba wena bhuti omdala ubu-MC bubuzwa kuwe akekho omnye umuntu onokuxelela ngento Malanga. Ask me what? Mamela, when it comes to that, yes I'm the owner of the guitar. Everybody is dancing to my music. Listen to me. When it comes to MC, yes my darling,
I'm giving, I know. And I'm giving you vibes. Nithi nifika ningixelela ndibe ngiqonda uba you know ibonus mntasi. Now I'm giving you your flowers. Confidence. Ayenza into yakho Butera. Thank you so much. Thank you so much. Noba yinto rehearsayo leyo kanye into efike nje izenzekela xa on set you go with the moment okanye into rehearsayo leya. Awuthuki like awuthuki nje kwa. Awuthuki mangxobona abantu. Yo, I believe Stage I was fright. born for this. I was born for this because one thing I would tell you, once ngibona abantu ndijonga phezu kwentloko. Yes, njengam xa performer on set. Ndijonga phaa phezu kwentloko I mean, ndibona on uba stage. okay, what is what? Then xa ndinibona apha phezu kwentloko ndiqonda uba okay, ndinibeka apha entendeni yesandla just right here. Idlale ngani? Ndibona uba what is what? Ngifuna ukubuza enye into ke yazi nje ndiyayicinga le nto man. Ndake ndakubona kwenye video on socials. What was that? Hey, wayibhabhela phezulu ubhuti omdala zakubonisa la video leyo uzawuyibeka pha. Hey, yintoni ekudrive ama Hey, kajola nepha. It was Jola Hey, Cafe, Jola unefire Cafe ngaphakathi stick ubhuti sprayed. omdala was like damn. Like as MC. Uphezulu kwentsimbi. Like a flyer like. Hey, ngakubonisa la video. Uyayazi yeah. ndake Mr. M. Oh nigga. I don't know what was happening that nigga. night. The drive, lento bendikubuza uba ngumuntu ohamba ne-moment now kanye yinto erehearsayo leya. I really needed attention that day, ne? Okay. And I was like, okay, the only kwakunethi imvula ide yakhona, so I was like, Kwabekugcwele ngokunetha. abafuna uphuma phakathi and then bafuna bephandle, istage siphandle. So I was like, let me just do something ezabakhupha phaya. Swapsa. Baphuma. Yey, anami nungaphumi Baphuma. They were like, noba ndizowa, they were like, bafuna ukundikhetsha. So bakhawuleza baphuma. Bakhawuleza Kanti baphuma. ubambelele pho ye. Ngoku Spider-Man vibes, you know? Like njani man ndizama upicture man le. Kakubonisa. Like yamo Chris Brown. Yes. Okwayisenza la wena. No. Njani le hamba. Yayibona ifestival ibe nezintsimbi zisonke. Okay, yeah, it's a strategy. Stage. Ukula ntsimbi estage phezulu. It's giving the Stage nasi Zinzi vibes. yabona jonga stage lesibhenejini ubona stage nasibona. ebeka zantsimbi ziphezulu Ubambelela pha. iyo Khangusele. No. uphethe ne-mics la I do not need to drink for this. I do not need to drink. I don't want to lie. Yo. I'm living this thing. It's But- within. but- So I really don't drink. but Mr. MC sophinda siqophe nawe but sophinda siqophe nawe ngenye imini Okay. ngoba uthele istori sakho mona namhlanje Nasifuna usiva, masibuyele back to inantsika Post the lights. event Okay. yentsika Thank you so from much. iqalile apha until ngoku ungaba right out of bani le event yonke as a whole The writer in i-event because abantu bakhala ngo-dance aba sesiba-interviewishile lapha abanye bakhala ngomnyango so wena ndifuna ukubuza as the MC yintoni because nguwe orana le ship yes. as uba busewutshile you drive thina we follow emva kwakho so wena njengoba kwaphezulu zintoni ezi onothi eyi zinika I think i-challenge ebendinayo back then, Yes. but ndinakhawuleza ndayifixa because ibiza ngikhupha emudini. Yes. So i-challenge ebendinayo i-one is when they want to drive while I'm a driver and then when they want to drive also ndiba turn off but ke ndenayenza sure ukuthi ndiyayilungisa yonke lo moment leyo andiyisusi lo moya then abacorrector immediately xa ndiyibona uba there was turn off ndathi guys sit down, I'm the owner of the guitar you're and dancing to my sakulandela. music. So ke ndicinga uba usukela ngoku besiqalile ukuzofika ngoku I am still okay. you still okay I am so still out okay. of 10 event uzothi Out of 10 isengu-10 Like as 10. long as ndibacorrectile Saqala man u10. bacorrected. August man 888. Kanye Over 7, 8 by 6. 2. Thing is abayazi i-challenge ebendiyifeyisile mna as an MC. yes So and mna ngoyena i-challenge ifisa esendizifeyisile- i-challenge kwi-event Ni-challenge ebendiyifeyisile I think ndiyayifixa very quick and I Yes. made it a point ukuthi ndiyayifixa so that ndingabi off. ne Keep the moment, keep people vibing, everything strong. but bhuti omdala ndikuvile mani ngoba uphaya estage ndizokhulula kakhe ndiyoqhuba isipani sakho you have some words of wisdom apha kuwe ndicela umotivate rholo ohleli pha phantsi endlini ohleliyo ongazaziyo uba makaqale ngapha makathini then sizokurelease ungene grand uphushe isipani sakho Thank you so much. Kumntu obukeleyo intsika yomculo ndithi kumntu obukeleyo ndiyacela abazali abanike abantwana ndicela abazali banike abantwana abazali banike abantwana i-opportunity to do this thing because Yes. abantwana bayayidinga nyani this motivation because
It was wonderful. There was no age restriction kule Nansika. From 5 years, as long as we had talent, it was more like we were showcasing every talent. Yonke, akekho umuntu be excluded. Wonke umuntu unike opportunity to be him or herself. So ndiyacela abazali banike more, give more but to now abantwana benu. I'm now from me, Comfort Zone podcast to you. Sifuna ukuthi nawe butera keep pushing. We see you sijongile ta uyasenza isipani sakho. Even though singazutsho kuwe mhlambi F to F because of yazazi zawo ikunzima uma acknowledge umuntu we-F to F ani yazi ke ngokungoba. But we see you ta, we see you. We see you yasenza isipani sakho ta. Otherwise now ta take your flowers while you are Still alive. Thank you so much. And Thank you smell so them, much. hot man. Yeah, yours. I receive. Thank you so much. Thanks, Swipunga Budela. TV. Unganaki, mama That's subscribe, all, mama yeah. kakuwe. Kutobi, Mama that's it, subscribe. Pamela. We have more. We have more. Don't forget to subscribe and give notification. Share, man. Please, Show me what to share. Sikhona sinawenjalo sikuthanda nyanyan. Thank you so much. Thank you very much. Subscribe unganaki now. Subscribe and show me Yes, sir. That's all. Uncle, thank you. Thank you. Can you 80 me that? Kulukala ni makamani sacha. Asingaye mate.
place to be stressed man. Hey namhlanje nasiphathela ithara. Nasiphathela ithara. njalo. Hey kanti sicacisele ngale thara yenu uba isuke from B njani nini. Okay. Baby surprise le. Okay, yeah, ibi surprise and ibi surprise ibi like more especially to parents zethu yabo. Yes. They've been supporting us ixesha elide ngoku. Like it's been 3 years lapha kule game yabo. Yes. And simane se practice abazali bayadikwa, mane bedikwa ubona la abantwana bathena babuye ebusuku yabo. So we had basibenzile le nto. Babonisa pale weni Bye. phayo. Asithe sithi basi uriyesa. It's not like sifika sidlale or something ba. Yabo. Sube sifuna into ezinje like i-uniforms so. Is smart. Isa nini yenu mabude? Ya too like sibana nathi sinayo neqale singakathini bese ngakayithulisa since sise lapho late apha zithuwa. Okay. So by ngomso so bese sinayo So ka. the next time niphinde niperform nani ne-uniform. Siswam, right? Ngiyaphila njani kutani? I-uniform yenu yo. Yatheyika Tenenhloni wena wonke. Wena wonke. Abantu. Excited Beka kakhulu. nokoyike. Yani clips zenu nizozibona pha yebe nijabule kakhulu. Wesiklatrek tila ngo. Hey man yo. Ngabo slap business. Nadala like nikushini man. Ibusa. La ngoku ngoni plana le way. Like isithini cost zakhe. Like ni manage kanjani fundraiser nithe nifumana. All I can say okay. The way esiyenzileyo ne we had mama senze ibrai whereby sizothengisa ibrai plate by 80 rand ne. Firstly siyenzile ibrai yoqala. Ibrai yoqala isenzele i6000 ne. Then saphinde senze yesibini. I'm not sure nini ne. Senze yesibini nesibini esinika around 6000. Then we had basenze the third one. Bear in mind senze ngo-September. Yabenzela malini. Isenzele i4 point something wena 4.5. Sonayidibanisa la manava. Seyidibanisa sayo bethila uyeza ke ngoku. Party not to, sorry Penachine, not to cut you mndakwethu ne but technical yazazi nawo technical issues masikhalisa samivala ne at least uzikhona iclips zonke zikhona mndakwethu nakuwe ngicela nje ubuza event yenu nina ni excited okanye like obvious top plan event musibanazo izo expectations unazo nina xa nibona uba nizirichile na ibi sharp event yenu for nina Kakhulu. so next time sifuna umlilo onje Like ibisezinto Kawubona eziningi. uniform yenu chef. Yeah. Nansi ke event ensike yomculo art organization. Bese ku first annual event yabo. Nizosibona wezabo the more isikhathi siyasifoya. Otherwise thanks for aba bebezile bazoba supporter. Please do like, comment, share and subscribe. Culture kanicho nina. Kudala sisicho thina ba please like and comment subscribe. Kanicho nina man. Mhlamba zonimamela xa inini. Okay, please ngicela comment in, subscribe and like. Please support us bayanga big means. Sifuna ukukhula, sifuna Yes. big. Watye wonke. So please please support in guys. Thank you. Sika yomculo art organization. We out. Signing out. 2 plus to be stressed man. Liyema busatshe chom. Bethuna bekomandi shem kule event insika ithethile yenza shem it delivered. It was very nice. Next time ke bandase. So yona kule event ndiyibonile insika cha. Ubusini kum before uthethe lithi time. Amfana, ndiyamthanda lamfana. Specs. Hayi andazana mfana weSpecs. Umuntu amakahlali apha so ndiloyal. Ndiyamthanda. Enkosi kuni ne enkosi event enjoy kamnandi otherwise yezeski I'm too blessed to be stressed man. I'm too blessed to be stressed man. So yeah man, let's operate nicely and keep it 100. It's a channel number Charlie and this was the Comfort Zone episode man, and with the insika yomculo art organization. Please do like, comment, share and subscribe to episodes zethu, otherwise we out. Mayinika mabasubscribe. Mina igama ngikusobhuza Abasubscribe usicacise mabasubscribe. Okay, hayi ngicela ni-subscribe guys, ni-like, nicofe ibhathini, otherwise kube mnandi man. Niyazibonela nani bayekumanda apha ngaphakathi umuntu nje uyaphithizela uyangena nje ku-episode but ke it is what it is. We're giving the chickies, it's giving the vibes, it's giving the penachezi. Can you like, can you comment and subscribe man, please man, share. Otherwise this was insika yomculo art organization event. We out.